lagu dangdut ya. Iya. Iya. Bapak berdua goyang ya. Aduh. Masih terngiang di telingaku bisik cinta. Asik. Betapa lembut dan mesranya aku terlena, terlena, ku terlena. Tiada terasa air mataku basahi pipi. Aku terharu dan terbuai. Aku terlena, terlena, ku terlena. Sungguh aku bahagia, benih cinta yang kau tanam bersemi indah di hati. Air mata bahagia jangan menjadi duka. Bersama kita selamanya. Ku terlena dalam buah asmara. Sungguh aku bahagia, benih cinta yang kau tanam bersemi indah di hati. Air mata bahagia jangan menjadi duka. Bersama kita selamanya. Ku terlena dalam buah asmara. Masih terngiang di telingaku bisik cintamu, betapa lembut dan mesranya aku terlena, terlena, ku terlena, terlena. Ku terlena. Aduh. Sang kedék, mara. Kok jatuh, Po? Ndak, baru kamu nyanyi, matanya ini dijitnya kamu saja. Ija tuh. Ujang matan cang orang dijit né ditu ngoyong. Toléan ciné kamu. Oké, tuh. Eh, ngitir, cuma kijep-kijepan sih. Bagaimana hasilnya? Bagus. Bani bengadokang ngamen nih. Nanti kita bisa dapat duit banyak dong, Po. Hah? Ya, kalau dapat duit banyak, Hah? Apa rencana kita? Ada rencana keluarga berencana lah. Nganten. Oh, nganten. Iya. Sama siapa nganten? Sama siapa, Po? Bung lah pacar nih. Udah. Cari dulu, di sini kan banyak cowok. Kalau di sini Bapa bisa carikan Nuri? Bisa. Coba. Nanti sambil ngamen, sambil lihat-lihat mana cocok dengan Nuri. Kalau cocok dengan Nuri, apakah cocok dengan Bapa juga? Tujuannya gitulah. Iya, iya, ngalih pacar, ané neng-nengin motor, to alih pacaré. Ada sih. Yén jelema tiwas-tiwas. Yén neng-nengin motor, sing mangkuh alih to. Dadi gitu. Jelema supir to. Namang motoré sing neng-neng. Ayo berangkat. Kalau gitu kita berangkat ya. Ayo. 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 Pesanané liu, Pok. Hah? Yuk, Nuri. Jam kuda ya puni. Pak, Pak, Pak. Pak, Pak. Sini sebentar, Pak. Hah? Sini sebentar. Diputar, dijilat, dicelupin. Enak kan, Pak? Ih, kadén cang apa timun to, Ci? Jangan bilang-bilang sama Mama ya. Kadén cang, Pak, Pak, mari dulu, Pak. Kadén cang apa amah ci timun to? Digilas gitu. Aing. Kadén cang apa tak sedot ci. Sudah siap? Siapa takut? Baru gitu. Inget, nyet kan apa keluarannya? Sudah siap? Siapa takut? Pal, Pal. Hah? Bagaimana rasanya sakit gigi? Lebih sakit daripada sakit hati. Eh, sing ada lawan. Apa ya? Sing ada lawan. Sar. Wo. Cang maang ci undang nih. Nah, apa nih? Harap hadir ya. Engkén? Untuk pernikahanku tanggal 31 ini. Loh. Ya, sekedar nih. Oh, Pak Komang mengundang saya untuk perkawinan nih ya? Ah. Oh. Tanggal 31, nyambut tahun baru langsung. Tuh. Sekalian. Oh, kawin. Nikah. Oh, nikah. Nikah. Sudah punya pacar? Iya. Kajak jelema belog ya kéweh ya. Kéngkén. Sing ngelah pacar nyén ajak nganten. Bangkung cia. Tuh ada nang ada ajak bangkung. Kal cang matakon sudah punya pacar, sudah, tuh pragat, cang matakon. Sudah punya pacar, sudah. Tuh gat bangkung cang, eh. Di cang ubo bangkung, tadi merasa cang liang cang wot. Sing ada lawan. Nih, tampi cang undang ci nininan. Sakéwala cang kéné nak masih selapa nyan waktu, eh. Cang nak nganten nyén tekén tanggal 1 né tahun baru né. Pang mulih ja nyén, menapa nyén liun gaé jang ento gaé né. Dina to cepok 12 mulih. Apa tumbén cang nganten, Pak? Tumbén nganten? Tumbén. Patuh. Ah. Eh, nyén dan calon sih. Calon? Anu né ke kurenan itu nyén. Rencana nyén ada tunang sih gitu lah, eh. Ah, bener calon kurenan né. Oh, ada né. Ah. Alit Adi Ari ada né. Adi patuh cang yo sih. Hah? Seken. Seken. Cang alit Adi Ari nang cangé. Penyanyi itu. Penyanyi itu. Ah. Man ci kéngkén. Kéngkén nyet ciné? Ci kéngkén nyet ciné? Bah. Bah. Lengeh ci. Macem-macem, cang uling pidan kadén suba matunang jak ia. Yang kétoang anyel. Aja. Bes kéné Dwagung. Dongkrak, dongkrak. Nah. Dongkrak. Nggih, nggih, nggih.